atum ahin pen rat aphan kapachini kangtung ke lahelo. Kedamtang arni PGR VGR along kachesong pen ajok CEM Tuliram Ronghang akehai ahem pen danglok penang hithi kulat along me kecho dolo lapen apran amui kedam atum ta dolo lapen areng ahu keso, keso helium kecho lason phere me akesung kachetong nang itum akhei atum dolo. Laso ahem me chodet pen puthot alangtum talks Guwahati arongsopi along damlo lapen dak Diphu arongsopi along dolo. Ladet pen alam ingsam muchot un ahut BJP atum along along amei along rat kachingrum along CEM Tuliram Ronghang akehai klardak alam pen ase kethe pen APHLC aparty aphan kebok do. La non alangli hem me kekai lapen kadokave me kekai akam an keklem ke lake APHLC aparty atum si keklem pusi nang-arbok thiplo. Alangli aphong aphong lo rat aphan kethandun, social media along anta itum theklonglo. Bom tame halabangso kachesong keja abang komatlo, rat kadokave pini theklong pronglo. APHLC aparty aphansi arboklo je me kekai akam an ke APHLC atum henlo pusi alangli abatai batai ningjelo. La ningje-et aphi sitame, arbok-et aphi sitame, Litsong Rongphar akehai pen danglok alangli risangho atum labangso alam klar Karbi Anglong arat aphan lapen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan lamvoi kipi nelitum thekdam longle. Laso pen apot isi anung no APHLC aparty aphan nangdokoklo. APHLC aparty non ningkan 8 nangpleng-etlo. Labangso aparty nelitum akemang, labangso asong akemang alam Karbi Anglong arat chini. Inglong arat aphan kapejokji aphan, inglong arat akar-i akemang kapechunji aphansi kengkam chijorbom. Article 244A kepalong pen danglok, separate electoral roll pen kesalami pen danglok, longle aron kesalami pen danglok, pen keche kebe atum aphan ladak pen ketharli pen danglok, la kadokave kepachunji aphansi APHLC aparty atum ke kengkam chijorbom. Labangso alam Karbi Anglong arat atum ta chini. Sitame nelitum la ningkan 8 angbong lapuson Sar J I Kathar pen nangkejapon labangso aparty pen itum kachesong along along itum dharna do, along along itum armu kachejeng do, along along itum protest itum do. Seta lason hem rit me kachekai, komane abangphusi apran damjui lapuson itum chetheklonglelang. Nelitum ingsamjin pensi peacefully si nelitum kengkam chijorbom, democratically nelitum chesonglo, peacefully si nelitum chesonglo. J I Kathar alamthe kaike ta lahelo, itum chibohong kachengchek pen kali. Ingsamjin pensi itum kengkam chijorsi itum akemang pechun nangji pusi rat aphan nelitum an nangthanbom. Sitame non hadak me chodet PGR VGR kachesong along me chodet pen apot labangso akoi abangke anung no abangke APHLC aphan nangdokoklo. Lasi lake nelitum kadokave arat ta ningduk. APHLC aparty along kachesong atum anta lake ningduk. Lasi labangso aning keduk abang kopi apotsi la non PGR VGR kachesong kejapon atum chinidet ma. Alanglitum klem longle, pin ason jongsi nelitum ta arvak het pulo ta alangtum pisum pilo mathapo. Ba nangli klem longle, pin asonsi nangliphan akoi nangpi het pulote nangli pilo mathaji. Lasi hem rit me kai dut labangso akoi ke lake juno dak akoi lake. Sa pini arni Litsong Rongphar akehai lamthe sita CEM Tuliram Ronghang akehai aphan alangli lam kevoi ave. Lake Karbi tangte Karbi, nelitum song dhorom chipupe, party chipupe, dak ke nangtum BJP along kedo a-Karbi atum ta dolo, Congress along kedo a-Karbi dolo, APHLC along kedo a-Karbi atum ta dolo, ba prekjam asong along kedo a-Karbi atum ta dolo, chelangpet pensi la klemlo, lasi kachesong bom un ahut lapuson aghotona nangdokoklo. Isi klardak alamthe Tuliram Ronghang akehai aphan lam voipi pusonte, nelitum APHLC amei aphu ta ning samji, lapen nelitum anta ning samji apotlo. PGR VGR kachesong lake nelitum anta support lo, kadokave arat ta support lo lake. Labangso ke support pipo alamthe a-question a-proshno masi lake avelo lake. 2016 aningkan pensi J I Kathar sir akehai amatsi memorandum kepichenglo la PGR VGR along kedo keche do tharli nangji puke. Litsong Rongphar akehai chini pame laso alam. Chini pame. Lasi Sixth Schedule aron ateng pen alanglitum aphan tharle un aron along adu pu alam ke kadokave lake kachini atum si ke-onglo lake. Oh, bonta me. Dei, alangliphan APHLC aphan akoi kipi pulote lake ultimately ke president aphansi akoi kipilo ke mati. Lasi lake junu dak alam. Laso pen apotsi Sir J I Kathar pen tanglo APHLC along keklem Central Committee atum chingvaisi lason ke henodakji. Non aphong dak kachesong hanglelo, mo hala dunpo, hadak itum amonit atum ba mane Karbi atum dak dunpo, mo hadak apran amoi damthu pulo tangte, ba lason ke mane hem chodet thu pulo tangte, lake APHLC aparty aphansi akoi dolipo non ke election aroi, aroi. Kopi pu nangcheplangji. Ningkan nerkep dei, ningkan nerkep APHLC journey ahut lapuson aghotona avepinlang lapen APHLC atum kedamtang lapen kevangthu arni ta klemkle lason ke. Rat aphan pachinilo lake. Lasi non ta lapuson aghotona dokok nang. Lapuson a-incident phodetlo pulote akoi nangpilipo. Lapusi nangtum dun nangne pu. Halaso kamatha pen apotsi J I Kathar akehai abangke laso alam ningjelo. Athe song netum ta isi aron do. Party ke netum ta lake chinghonduk. Party aphan nongnok kevan ke lake kemesen alam kali pu ajoinesi J I Kathar akehai abang labangso alam ningjelo. Bonta labangso alam kaningje pen apot penang an a-Karbi atum, BJP along kedo a-Karbi atum amen nanghoidunlo. J I Kathar sir akehai aphan jumimi juru apu toilo. Matha nangtha. Litso Rongphar akehai aphan live kevang ahut do. Sixth Schedule alam komat nangthan, J I Kathar henlo pusi alangli ningjelo. Tangte, ningkan throksi kep aphrang Sixth Schedule alam, Karbi arat atum chini vangve, amek aphrang vangve, itum methang ajakong chini vangve, longle phelang ajakong alam chinine, then Sixth Schedule Council komat ajak koson pen kechari nang ma lahei alam chinine sitame pini J I Kathar akehai pen ajoksi labangso Sixth Schedule ningkan throksi kep angbong thang kachini alam alangli rat aphan pachini dak ko-an akeme. Lahelo, lasi alangliphan lapuson jumime jununo social media along klam along kipu atum anta aning cherengno nangji. Lapen nangtum aphan nangchiningrilo. Nangliphan, nangtum aphan nangchiningrilo. J I Kathar sir aphan nanglitum akeheno alam ningjeje aphrang nangtum munthi pame kap neli nangtum ningje asonte mepari nangtum akhai lo. Alangli kedamtang arni pen ason tin kaningje alam kachekok ke ave. Kedamtang arni Kong Rongpi atum hala, Kong Rongpi akehai atum hala, NGO APHLC keseng. Hala ke, kaprek kali lake BJP atum akam. Lapen atum ke BJP binong. James Hanse atum amukha kadokave keklem la BJP akam binong puke aphrang masi than mek-etlo. Non nangchekok ma nangchekok ke ante. Nangchekoklo ke dei, non klangdaklo. Kong Rongpi atum, James Hanse atum kopina konatsi kedolo non. Sob BJP along saide. Lapen lason thaksi. Lason thaksi Bongo Sena ave, ave, pusi binong atum ke ningjelo. J I Kathar akehai ningjelo Bongo Sena do. Pini klangdaklo. Lason thaksi Karbi atum nong aphai jumpiklo. Nong ke keche atumsi more than 50% nangdokoklo. Itum Karbi atum inglong akhei atum ke, atum kevir nangsi dambomlo lapusi itum election chepahaisi Sixth Schedule aron ateng pen aron selam nangpo pu rat aphan thanbomlo. Ta kroi vangve, penang an atum nangkhangdunlo. Pini itum chesong nangkoklo, komat pen kechesong nang ke. J I Kathar akehai kaningje abangphu abangphi atum mesen pini itum chesong nangkoklo. Ta nangchekok, nangchekok ke. Lason thaksi ithe pen ithe, ison pen ison alangli kaningje alam an kachekok binong. Non sitame, non sitame isi kaphere do labangso kachesong atum aphan. Itum non APHLC aparty atum akemang adim an leji dokdoklo. Leji dokdok mun ahut labangso party aphan nangkethakdunji aphan, arlo pen, bidi kaheno pen nangkethakdunji aphan ason son aparty nangseng-olo, nangpatong-olo. Non sitame laso angthek labangso kachesong along pen kachechardam mek do alangli. Ahok pen na. Kereser abangphu atum pina kopi plangji ma, latum chechar mek-et lapen puthek. Mane kilu atum checharche. Halabang itum munthi dam peme nangji. Lapen anuttin mane labangso talent kedo kali. J I Kathar akehai kaningje alam la nangchekokji pusi netum akekroi do. Lasi chere nangji. Lasi lahelo. Lapen ilitum chini, Litsong Rongphar akehai alangli kedamtang arni alam chethandamlo pulote itum chiniji. Ahok, alangli non chesonglo, PGR VGR eviction nangvek nangji pu laso alam kaningje lake kadokave chorolo. Sa alangli akachesong abang la prekdak titi. Halabang itum chechardunlo. Kedamtang arni ahut 24 plus organization ta alangli dolo, chesonglo, theklonglo. Alangli labangso kachesong along alangli chesongdunlo. Lapen labangso kachesong pen apot itum chun un-elo, lason organization pen ke-un-elo pu ajoinesi APHLC party amahang petheklo. Amahang petheksi labangso party pen ajok itum election chepahai pen itum akemang pechun lonang pu alam abangke itum chingki chethan pensi labangso asong parjaplo. Lapen APHLC akemang alam alangli ta chini pamelo. Seta alangli labangso party along vangve. Alangli kani kopilo election thurthe. Election kethurthe lason kachesong pen loksi kadokave akam ta pak keklem pachunji pusi alangli kani. Laso pen apot alangli election thurthe pusi kedamtang ningkan rong asar atum aphan pangrumsi rong asar kepangtang lapen ke traditional village council lahai kepangtang nangji alam si alangli keklem, netum kadokave chini. Lapu masi pute, ha MAC election nangli putokdok chiklo jon jonni angbong amat alangli Chinthong pen election thurdunplut. Independent pen, Nudeng Arjan. Nudeng Arjan alangli thurdunplut. Halaso alangli kethurdun ahut komat avote lo kethak ke lake. APHLC to amonit atum si kethak. Inglong akhei avote si kethak kethak. Amat APHLC ta remhok. Kedamtang arni Chinthong along inut Teron sangho akehai, Sarim Teron akehai tame ningjelo laso alam. Alangli ke ningje alam asontin ahok saidelo lake. Mo itum ko-an important pini seta labangso alam ke ahoklo. Si alangli lasonsi kedamtang ahut ta APHLC aphan keperemji aphan abidi si alangli klemrong. Lasi non adi ahut ta alangli non tebok hetlo election ahut, lapen MAC tebok hetlo, lason nangcheplangdetji angring do. Lapen isi netum kaphere meme alam nang lahelo, maybe itum isi a-source pen kelong ateng, kachinam ateng pulote, isi akimi regional party paklangdetji pusi alang netum mathadam alangliphan. Lalo pulote ultimately APHLC aphan mane regional party a-force abang ka-divide ji kepakujum.